Enê amey ci rê vatî, va wele mi hewanê. Va ti nişkê nêweş. Va nê nê. Şima Homey sînên, şima mi wedar. Guretî yo kot bin çengî, yo bikî merdim. Guretî ardî Medîna, Mekke ra ardî ray Medîna ser vinde. Va ray Medîna çaw, va ray Medîna ena. Hinî seqa enî şey. Va mi derg bikirin, gurey derg kerdî, rê Medîna ser. Yo rêk xwu kaş kerd, xwu serzik kaş kir, bal rê, bal Medînî ve, ku hada lillah. Eva ji bo Xwedê ye. An dîsa xwe canê ha kaş kir ber bi Medînî ve hada li Resûl. O şan wefat bi Homay Teala. Şey, gonî xwu da, şey. Yanî wext yo rêk xwu kaş kerd va eno qabê Homê, ena muhacirî mi qabê îmtîsalê emrê Homê xwu kaş kerd. Hema bî an jî xwu kaş kerd va eno qabê peyamberê Homê muhacirî. O wefat kerd. Tamam ke merdim îtaê Homê, peyamberê Homê şi, welew sekerat bi. Welew ki te mi re an jî gerek xwu bileqno. Ya vajo. Ben wextê nêva beno çi? Ey vatî qabê kêf yo merdimêkî yo menfeetê dinya yo çî xesîs tu îsyanê Homê kerd. Îsyanê peyamberê Homê kerd, îman tu çi qîmet îman tu est? Qet îman tu nêken 5 quruş. Qet zira bena minafiq. Wext Şah Efendî kera vejîya. Ma Fatma Xan va, ti se kenî, ti ma ca verdenî, ti şinî ça? Ti eno memlek serwetî xwu, eno çî xwu, ti enî cinî tu ma, ti ewladan xwu ca verdenî, şinî ça? Va, ningî mi meyr. Va, şima cinî Hezretî Umer ra çi holêr? Vat Hezretî Umer kê xwu ra vejîya, çar cinî xwu ca verdên şî. Va, ez qabî şima, qabî dinya, qabî serwetî xwu, ez erdîşî xwu nêdana destê Hezretî Muhammed. Mi rê nêvano yê Seîd, ti çira, ti alim bî, ti şêx bî, ti zanê ti çira persa heq nêva ti qabî cinîyanê xwu, ti qabî malê xwu ti sikût kerd. Ez senî roj mehşer de huzur Homê xwu de, huzur peyamberê xwu de, ez senî xwu qabî şima nêkena. Welew şima şêrî jî neke va, çik şima rê vana, Homay Teala şima muhafize keno. Homay Teala peynî şima ano resneno mi, meraq mekirin. Ez qabî dinya, qabî şima ez bêemrî, ez emrî Homê xwu, îtaê Homê xwu, peyamberê xwu ez ca nêverdena. Û îtaê şima, îtaê û menfeetê dinya de ez terkê Homê xwu, peyamberê Homê xwu nêkena. Nêkerd. Ci zerarêk nêresa ci, her kes mi resa. Ço est mi, Mustafa Kemal ci merd. Yanî ço ki est nêmiro. Lakin xebîsî a, pîsî a merdim, qabî çend rojan Homê xwu ca verdo. Peyamberê xwu ca verdo. O şêro nê ebedî Homay nara nê erdan, nê eyara çîk nêdan bi xeyr cehennem. Lakin merdim qabî Homê terkîn ke Homê ayş dano merdiman, cinîş dano, erca, eyat dano. Cennet dano, cennet, nîmetî cennetî, serwet, seadet, selametî cennet, nê çim dîyo, nê goş eşnawito, nê amo xatir xiyal însan, Homay Teala ew cennet dano merdiman. Berayê bi qasî erd ezman yew cennetêk dano merdiman. Resûlê Ekrem vano ew cennetêk Homay Teala dano yew muminêk. Temamî mexlûqat bêro cennetî ca ben, cê teng nêben. Allah. Vano dar êc vêrsîyê, yew darêkê cennetî 500 ser ti şê vêrsîyê nêqedî. Wasi do. Ebedî yo. Ila dinya çi ya? Çend roj o. Ci ra geno şino. Dinyayê şino. Ina ew zerarêkê zaf pîl o. Merdim Homê xwu, peyamberê xwu ca verd, bêemrê Homê xwu, peyamberê Homê xwu bikiro. Şêrî yo xebîsêk yardimî bikiro, vaje ez merdimî tîya, ez pî tîya, ez birê tîya, çîya xo bikir musteheq ezab cehennem. Êne hertî da hertî esta. Enê ra felaketên felaketî est. Merdim hema xo gune nêkiro şêro bibo şirîkî gunê û pîya tîyê de şêro cehennem. Homay ca verdo, peyamberê xo ca verdo. Ewamir Homê xo, ewamir peyamberê xo ca verdo, şêro tabî ewamir şeytan bibo. Nê şeytan têbigêro. Ina ayna gerek merdim tere yardim. Îsyanî Homê nîko. Merdim ger ridê merdan bi îsyanî Homê çinî bo. Bi îsyanî bêemrîyê peyamber gerek çinî bo. Yardimî nêkiro. Wextê bikiro şino hîlak. Homay Teala pirnikanî ano ganî, mutleqa ganî geno. Ço Homay Teala însan dinya çino ganî nêr guret. Şino. Şono qebir. Vanê wext wirzan huzur Homê, nê ewlad, nê ehl eyal çik çin. A çaxan riswatî û ya wa hesreta mi senî axretî xo Homay dabi mi, cennet dabi mi, îman dabi mi, eme her çî dabi mi, mi wiriş qabî yo, yo eqrebekî xo mi axretî xo da. Mi axretî xo da, mi cennetî xo da, mi senî xo riswa kerd ki ez bîya şirîkî. Ez amîya cehennem. Ina ay çaxan von. Gerek merdim nîkiro. Gerek merdim daîma paştê Homê bikiro, peyamberê Homê bikiro, qala heq bikiro. Homay Teala von, welew ki nefsî xu, nefsî tu qala heq şehadetî nefsî xu ser bik. Nebit. Kî bixelic. Ina ay ra van Muhammedun Resulullah wellezîne me'ehu, ay ki tabî Hezret Muhammed pîyayî, eşiddau alel kufar. Kafiran, fasiqan, munafiqan, dînsizan ser zaf şedîd î. Yin ra hez nêkenî. Yin ambazî yin nêkenî. Meyl xîret yin nêoncenî. Nênî, nişîn hêtî. Ruhemâ'u beynehum, yobînan hes kên, şefqet, merhemet bi yobînan kên. Kî çira wan wij mu'min o. Wij musulman o. Îslam ina mêlî keno. Tira hes keno, yobînan hes kên. Peyxamber Homay Teala va. Kam ambazê Hezret Muhammed gere bena şekil. Gere kafiran, fasiqan, munafiqana buxz bikiro. Û hezê yin nêbo, yardimî yin nêkiro, dostayê yin nêkiro, mêl xîret yin gere nêanco. Wext anca ambazê Hezret Muhammed nîyo. Ruhemâ'u beynehum. Yobînan hes kên. Yenî paştê yobînan kên. Paştê heq bonî. Yardimî yobînan kên çira? Yenî di îtaê Homê, di îtaê Peyxamberî. Terahum ruk'an, ti vînên Homê rukû, şin rukû. Zur nîya rukû kên, îtaat kên. We succeden, Homê secde bên. We yebtexûne min fadlillah. Daîma fadlê Homê wazenî, xêr xêrat kenî, emelî salih kenî. Gayên fadlê Homê, rehmetê Homê wazenî, teleb kenî. Kerem gayê ma aw. Yebtexûne fadlen minallah we ridwana, wazenî Homa mi ra razî bo. Rizê Homê wazenî. Sîmahum fî wucûhihim, wext merdim yin ra bano şeklê yin ra. Ki eserî musulmanî, eserî îtaê yin di, rî yin di. Nûr îman rî yin di çi keno. Diyar keno. Eserî menzan Homê îbadet keno, eserî di şeklê yin di, di çarê yin di beyan keno. Zalike meselun, mîsalî yin di Tewrat, Încîl di Homa mîsalî musulmanan bi ena şekil kerd. Vatî mumin zê yo hêgê ki zaf rind. Yanî çiqa vajî rind o. Çî başaxî fena zevîya ku sapî radibe, simbilî çêdibe. Kezerên exrece şet ew simbil vet, simbilê xo derxistîye sapî. فآزره فاستغلظ. Wirişt û en bîyo di cê. Mal nêşken tenê şêro. Wexto zirra anîya ci ra von, çiqa hêgêkî rind a, subhanallah. En çiqas başaxî rind o, safî çiqa rind o, çi hêgêkî rind a, çi erdêkî rind o eno xele tede virazîyo. Çiqa erdêkî rind e, ku eva genimê hanê têde yeşîl bîye, safê hanê, simbilê çiqa rind e, teecub bikiro. O wextî kafir anîya ci ra hesed ra buxz bikiro. In wihay, in hêga ra hesed bikiro mesela. Yanî wextê kafir anîya mu'min ra gerek merdim senî yo hesed bikiro. Ino hêgeyê yi zaf rind bo, baxçeyê yi zaf rind bo, engurê yi, rezî zaf rind, senî hêrs beno, hesed keno, teqneno. Van wextê kafir anîyo gere banî tu ra biteq. Tu ra xwu bikiro, çiqa misilmanêkî rind o. Çiqa waharê îmanêkî raşt o. Ya eno çi îmanêkî en de esto? Eno çi îtaayêkî tede esto? En çi hes kerd, çiqa ra Homê xwu ra hes kerd, ay ra ci ra biteq. Eno mu'min jî wextê anîya ci ra çiqas misilmanêkî raşt o. Enê amey ci rê vatî, va wellahî mi hewanê.